A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Laengz zingh Ziouv dongh mbuo za'gengh guangc ziangh hoc yaac za'gengh hietv hnyouv nyei muangx mbuo mienh nyei waac. Tov Ziouv ganh longc ninh nyei hatc maaz caux ninh maaih qaqv nyei buoz maan yaac goux jienv mbuo ziex dauh mienh muoz-doic orqc. Tov ninh nyei buoz-nziaamv beu jienv mbuo benx yietc nyungc kuv ndie-mbungh, weic mbuo haih simv ndutv naaiv deix yietc zungv nyei hieh baengc. Mienh muoz-doic mbuo gorngv taux Yonaa nyei jauv, aav dangh mbuo aengx gorngv borqv jienv naaiv mingh orqc, mbuo mangc gaax, Yonaa taux bouc mi'aqv fai, ninh laengz muangx aqv fai? Aav dangh mbuo maanc gorngv taux naaiv. Ih zanc mbuo gorngv joux mbuo mienh nyei waac. Mbuo mienh gorngv, 10 nzuqc yaac mv ndongc yietc bouv piqv. Gorngv taux se gorngv mbuo gorngv waac fai mbuo zoux nyei sic naaic, se gorngv gorngv daaih mv taux dorngx fai mv hniev fai maiv nangc mun nor, meih gorngv 10 nzunc nor, mv baac gorngv daaih heng nyei fai maiv nangc maaih hieh dauh nor, mv ndongc wuov mbuo longc bouv piqv naaic, piqv yietc nzunc hnangv. Naaiv benx waac-beiv orqc. Se gorngv mbuo longc nzuqc hnaqv orqc, mbuo goix ndiangx fai nor, jamv zaangh fai zoux haaix nyungc dongh waac hlo nyei, mv baac mbuo longc nzuqc hnangv nor, nzuqc naaic ninh hnaqv mv duqv ndo, noic mv duqv ninh nauv, fai noic mv duqv ninh za'gengh siepv nyei. Mv baac se gorngv mbuo longc bouv nor, zoux yietc nzunc hnangv njiec mingh nor ziouc za'gengh duqv daaih nyungc orqc. Naaiv nor se beiv nyei waac-beiv oc. Aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc liuz mbuo mangc gorngv taux naaiv nyei jauv oc. Ziouv yiem mbuo tin-dorngh, haih maaih baengh orn yietc liuz yiem mbuo. Haaix dauh maiv gaengh goiv hnyouv sienx, oix zuqc gan jienv siepv deix, weic zuqc ziangh hoc maiv haih zuov mbuo. Cingx daaih nyei naaiv gengh taux fatv, sienx ndaangc nyei yaac zuqc pingx hnyouv, juangc jienv zuov mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu. Daaih dorh dongh se ninh nyei mienh nzuonx mbuo tin-dorngh. Daaih dorh dongh se ninh nyei mienh nzuonx mbuo tin-dorngh. Daaih dorh dongh se ninh nyei mienh nzuonx mbuo tin-dorngh. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux jiex daaih wuov nzunc Yonaa zuqc mienh zoi njiec ga'ndiev koiv, liuz koiv nyei wuom-laangc ziouc liemh zeih dingh. Dingh liuz yaac za'gengh haeqv zuqc wuov deix mienh. Ninh mbuo buatc liuz ninh mbuo za'gengh gamh nziex haic Ziouv, ninh mbuo ganh ziouc zorqv saeng-kuv daaih ziec bun Ziouv. Liuz Ziouv ganh yaac bun domh mbiauz daaih naqv Yonaa, bieqc mbiauz nyei ga'sie mingh yiem naaic buo hnoi buo muonz. Liuz mbuo mangc gaax Yonaa hnangv haaix nor zoux. Ging-Sou gorngv taux Yonaa yiem domh mbiauz nyei ga'sie gu'nyuoz daux gaux mbuox Ziouv, ninh nyei Tin-Hungh. Ninh hnangv nor daux gaux, ninh gorngv, Ziouv aac, yie buangh zuqc kouv naanc yie heuc meih. Meih yaac dau yie. Yie yiem yiemh gen heuc meih tengx, meih yaac haiz yie nyei waac. Meih zorqv yie zoi njiec koiv ndo nyei dorngx, njiec taux koiv-ndoqv. Wuom weih gormx ziemx jienv yie. Meih nyei yietc zungv wuom-laangc guaatv jiex yie nyei gu'nguaaic. Yie laaic yietc liuz maiv duqv aengx yiem meih nyei nza'hmien aqv. Yietc liuz yaac maiv duqv buatc meih nyei singx dinc. Wuom yiemx jienv yie gu'nguaaic, wuom gomv ndipc yie. Gu'biuh yaac nzenc jienv yie nyei m'nqorngv. Yie ndortv njiec taux mbong ga'ndiev maengx, ndortv njiec taux norm deic-bung, laatc gaengh yaac yietc liuz forv jienv. Mv baac Ziouv, yie nyei Tin-Hungh aac, meih dorh yie yiem ndo haic nyei dorngx cuotv daaih, bun yie corc maaih maengc ziangh jienv nyei. Ziouv aac, yie haiz aav lamh deix guangc maengc wuov zanc, yie ziouc jangx zuqc meih yaac daux gaux. Meih yiem meih nyei singx dinc haiz yie daux gaux nyei waac. Mienh zaangc maiv maaih qaqv nyei miuc-fangx, se ninh mbuo guangc meih, maiv gan meih. Mv baac yie oix baaux nzung ceng meih, yaac oix zorqv saeng-kuv ziec meih, yaac ei jienv yie laengz jiex nyei waac zoux. Ziouv aac, kungx meih ganh hnangv haih njoux maengc. Yonaa daux gaux baac, Ziouv mbuox mbiauz lov Yonaa cuotv wuov mbienx. Mbiauz ziouc lov ninh cuotv daaih aqv. Mienh muoz-doic aac, Yonaa faaux nzangv mingh, laaix ninh nduqc dauh hnangv, Ziouv yaac zuqc bun yietc zungv yiem nzangv nyei mienh caux jienv ninh buangh domh sic. Ih zanc ninh cuotv daaih, se gorngv Ziouv mv bun mbiauz daaih naqv ninh, ninh yiem naaic koiv gu'nyuoz nor, hnamv daaih ninh mv maaih maengc cuotv. Mv baac Ziouv ganh gunv jienv mbiauz. Ziouv haih longc nziaaux, haih longc wuom-laangc, haih longc koiv, haih longc yiem nzangv gu'nyuoz nyei mienh. Ih zanc mbuo aengx buatc gorngv Ziouv longc mbiauz tengx ninh zoux gong. Ninh yiem mbiauz nyei ga'sie gu'nyuoz, ninh maiv lamh kaux aqv. Mv baac mbuo muangx ninh daux gaux nyei waac mbuo hiuv duqv gorngv, ninh kouv naanc nyei ziangh hoc ninh heuc naaic Ziouv dau ninh. Ninh yiem wuov hmuangx nyei dorngx yiem yiemh gen heuc, Ziouv yaac haiz ninh nyei waac nyei. Ziouv oix zorqv ninh yiem ndo nyei dorngx fai yiem koiv ndo jiex nyei dorngx cuotv daaih. Ninh gorngv ninh ndortv taux ga'ndiev koiv-ndoqv ga'ndiev, ninh oix zuqc yiem jienv ga'ndiev yiemh gen, ndipc nzengc wuom yiemx jienv ninh. Ziex nyungc ga'naaiv daaih nzenc nzoih ninh nzengc. Mbuo ganh hnamv mangc gaax mbiauz naaic, zueih nzing, mbiauz nyei ga'sie aengx maaih ninh nyei jaangh, aengx maaih ninh nyei nqaiv, aengx maaih ninh ziex nyungc, aengx maaih yiem koiv nyei deix ga'naaiv la'hopv ziex nyungc haih daaih nzenc jienv ninh. Ninh gorngv laatc gaengh yaac yietc liuz forv jienv. Bun cing gorngv mbiauz gapv jienv nzuih naaic ninh mv haih noic duqv cuotv. Ninh lorz mv buatc jauv gorngv gan haaix norm dorngx cuotv daaih cingx daaih haih maaih maengc aengx ziangh mingh wuov douc. Ninh gorngv ninh ndortv njiec taux mbong nyei ga'ndiev maengx, ndortv njiec taux norm deic-bung, laatc gaengh yietc liuz forv jienv. Ninh mbuox Tin-Hungh gorngv, Meih dorh yie yiem ndo haic nyei dorngx cuotv daaih bun yie caux meih maengc ziangh jienv. Ziouv aac, yie haiz aav lamh deix guangc maengc wuov zanc, kouv gormx mv fiuc aqv, za'gengh haiz jangx haih daic nyei nor wuov. Liuz ninh gorngv, ninh ziouc jangx zuqc ninh daux gaux nyei waac. Ninh hnamv gorngv, Meih yiem meih nyei singx dinc haiz yie daux gaux nyei waac. Liuz ninh aengx beiv taux gorngv, zaangc ga'nyiec nyei zienh, maaih mienh zaangc nyei zienh se mv maaih qaqv nyei miuc-fangx. Ninh mbuo guangc Ziouv, mv gan Ziouv. Mv baac yie oix baaux nzung ceng meih. Yonaa zanc ninh gorngv orqc, ninh gorngv, ih zanc ninh oix baaux nzung ceng Ziouv. Ninh yaac oix zorqv saeng-kuv ziec bun Tin-Hungh. Ninh yaac oix ei jienv laengz nyei waac zoux ziangx nzengc. Ih zanc ninh hiuv duqv gorngv kungx maaih Ziouv nduqc dauh hnangv haih njoux maengc. Kungx maaih Ziouv nduqc dauh hnangv haih muangx duqv haiz. Kungx maaih Ziouv nduqc dauh hnangv haih njoux ninh yiem ga'ndiev ndo haic nyei dorngx, haih yiem norm dorngx zorqv ninh cuotv daaih, bun ninh maaih maengc ziangh jienv. Ninh hiuv duqv gorngv miuc-fangx se maiv lamh longc, miuc-fangx mv maaih qaqv. Miuc-fangx se mv haih gorngv waac yaac mv zeiz zienh, maiv zeiz zien Ziouv wuov dauh. Mv baac ninh hiuv duqv gorngv ninh nyei Tin-Hungh se dongh waac haih muangx duqv haiz wuov dauh, ninh oix baaux nzung ceng wuov dauh Ziouv. Ninh yaac oix zorqv saeng-kuv ziec bun wuov dauh Ziouv. Ninh yaac oix ei jienv ninh laengz jiex nyei waac zoux. Kungx maaih Tin-Hungh hnangv dongh waac haih njoux cuotv ninh nyei maengc. Ninh daux gaux baac, Ziouv ziouc mbuox mbiauz lov Yonaa cuotv wuov mbienx daaih. Mbiauz za'gengh lov Yonaa cuotv daaih aqv. Mienh muoz-doic aac, Ziouv gunv mbiauz, Ziouv haih longc mbiauz zoux Ziouv nyei gong. Ziouv haih longc koiv zoux Ziouv nyei gong. Ziouv yaac haih longc mbuo dauh dauh mienh zoux ninh nyei gong. Da'faanh Ziouv heuc meih zoux ninh nyei gong, meih mv dungx lorz jauv biaux, meih mv dungx lorz jauv simv. Da'faanh Ziouv heuc meih daaih zoux ninh nyei mienh, heuc meih daaih sienx ninh. Naaiv se mbuo horpc zuqc muangx waac. Se gorngv jiez gorn muangx waac nor, mv deix sic mv cuotv daaih. Jiez gorn ninh muangx Ziouv nyei waac yaac ei jienv zoux nor, ninh zungv zuqc buangh mv kang sic. Yiem nzangv nyei mienh yaac mv zuqc caux jienv ninh buangh. Tin-Hungh hnamv ninh nyei mienh. Mingh taux haaix, Ziouv oix caux mbuo yiem wuov. Oix laaix mbuo nduqc laanh mienh, Ziouv zungv oix ceix fuqv yietc guanh mienh fai yietc zungv mienh. Ziouv gunv nzengc maanc sic. Ziouv gunv nzengc maanc muotc. Hnangv naaic mbuo buangh zuqc ndo waac, domh nziaaux fai domh nziaaux-jieqv mbuo mangc daaih haih niouv biauv dorh jienv mingh. Mbuo muangx daaih haih dorh saeng-kuv ndaix nzengc. Mv baac mbuo jangx jienv Ziouv se gunv duqv nziaaux wuov dauh Ziouv. Nzunc baav wuom jiex laangc daaih fai wuom yiemx daaih, mv baac mbuo jangx jienv Ziouv naaic benx wuom nyei Ziouv, benx nziaaux nyei Ziouv. Nyungc baav heiv sic, Ziouv yaac gunv jienv naaic nyei. Mbuo mangc gaax Yonaa yiem ninh jiez gorn cuotv biaux Ziouv nyei ziangh hoc, ninh biaux taux haaix yaac biaux mv ndutv. Ninh ga'laaic zoux gorngv ninh mingh go. Naaic mbuo mienh ganh hnamv nyei jauv hnangv. Meih biaux mingh taux haaix, Ziouv yaac daaih yiem jienv wuov nyei. Ziouv yiem wuov aengx gunv jienv wuov nyei ga'naaiv, aengx hatc jienv wuov nyei ga'naaiv oix zuqc muangx Ziouv nyei waac. Ziouv mbuox mbiauz naqv Yonaa, mbiauz zuqc naqv. Ih zanc Ziouv heuc mbiauz lov Yonaa cuotv daaih, ninh yaac zuqc lov cuotv daaih. Mbuo buatc yietc nyungc se Yonaa yiem wuov mbiauz nyei ga'sie buo hnoi buo muonz. Mbuo jangx duqv yiem Siang-Ngaengc Waac maaih haaix dauh oix zuqc biopv jienv, oix zuqc zangx jienv buo hnoi buo muonz nyei fai? Zeiz nyei. Ziouv Yesu se dongh waac zuqc mienh zoux doqc, zuqc mienh hoic, maaih ziex nyungc sic daaih hoic ninh, hoic taux ninh ganh oix zuqc guangc maengc. Guangc maengc liuz mienh dorh ninh mingh zangx jienv la'bieiv-kuotv gu'nyuoz. Yiem naaic gu'nyuoz buo hnoi buo muonz, nqa'haav da'faam wuov hnoi Ziouv nangh daaih. Naaiv se benx yietc norm fangx dongh waac nuqv fai ziangv taux Ziouv Yesu nyei maengc. Oix zuqc yiem naaic buo hnoi buo muonz cingx daaih nangh daaih. Benx yietc norm fangx zeiv dongh waac gorngv taux nqa'haav hingv nyei jauv. Mv norm hoc naaiv mv gaengh maaih, mv gaengh cuotv daaih, mv baac nqa'haav hingv mbuo buatc gorngv za'gengh cuotv daaih hnangv nor nzengc. Mbuo mv zuqc zuotv taux mbuo buangh sic kouv taux ndoqv aqv. Buangh gau za'gengh haiz mv hiuv duqv hnangv daaih nor zoux aqv. Mouc jiex noic aqv, za'gengh hiuv duqv hnangv daaih nor zoux cingx daaih daaux nqaang. Mbuo mv dungx hnangv nor guangc ziangh hoc, guangc mbuo nyei qaqv, fai guangc mbuo nyei ziex nyungc nyei. Mbuo gaanv jienv muangx ndaangc mingh, jaax-nziouv muangx nor zungv maaih deix sic cuotv daaih zeiz nyei saah. Da'faanh Ziouv heuc meih daaih, meih zuqc daaih, mv dungx zoux Yonaa. Ziouv heuc ninh daaih nor ninh mingh. Ziouv heuc ninh faaux nor ninh njiec. Ziouv heuc ninh zoux nyei ninh mv zoux. Se gorngv mbuo hnangv nor nor, Ziouv oix zuqc maaih ninh ganh nyei hlieqv ngau, maaih ninh ganh nyei ga'naaiv kuangx. Ninh haih kuangx mbuo, haih ngau mbuo nzuonx daaih lorz ninh. Mv baac mbuo oix zuqc mun, mbuo yaac zuqc guangc ziangh hoc, hoic mbuo ganh nyei maengc yaac hoic sin henv mienh nyei maengc. Mbuo jaax-nziouv caangv muangx Ziouv nyei waac gauh longx jiex, zuov taux ei mbuo nyei eix zoux jienv mingh taux jomc nzengc. Ninh muangx waac nor ninh mv zuqc biaux mingh taan sitv. Ninh muangx waac nor ninh yaac mv zuqc bun mienh zorqv gaax haaix dauh zoux dorngc sic, ninh mbuo nyei zienh ndongc naaiv qiex jiez. Ninh yaac mv zuqc bun wuov deix mienh gamh nziex, yaac mv zuqc bun wuov deix mienh zorqv ga'naaiv guangc. Yiem nzangv gu'nguaaic dongh ninh mbuo maaih wuom-laangc buonc wuom daaih mietv mingh mietv daaih nyei ziangh hoc, ninh mbuo gamh nziex nzangv haih waaic fai haih mbaaix haih zemh. Ninh mbuo cingx daaih oix zuqc tengx jienv bouh ga'naaiv guangc, zorqv ga'naaiv guangc wuov wuom, wuov koiv ga'ndiev mingh. Mv gunv hnangv nor zoux liuz yaac se mv heng, weic zuqc Ziouv corc bun nziaaux buonc jienv nyei. Mbuo zoux haaix nyungc yaac baac, da'faanh meih lorz mv buatc gorn, meih la'guaih jaiv la'guaih zoux, ninh zoux mv zuqc dorngx, ninh daaih mv dingh. Nyungc baav naaic laaix mbuo zoux maiv horpc liuz, Ziouv baac baac bun ninh cuotv daaih. Mbuo corc mv hiuv aengx mingh mbouv naaiv mbouv wuov, la'guaih zoux naaiv zoux wuov, naaic naaiv naaic wuov, zoux bun wuov mv zeiz zien Ziouv wuov dauh ninh ganh la'guaih gorngv naaiv gorngv wuov, naa naaiv naa wuov nduov mbuo yaac maaih. Mbuo ganh oix zuqc hiuv, haaix dauh dongh waac goux jienv maanc muotc, haaix dauh goux jienv lungh, goux jienv koiv, goux jienv saeng-kuv, yiem ndoqv nyei domh mbiauz Ziouv yaac goux jienv nyei. Mbuo mv muangx waac mbuo ganh hiuv. Yonaa ninh hiuv duqv ninh mv muangx waac. Ninh gorngv ninh zaangc waac tin-dorngh wuov dauh Tin-Hungh. Wuov dauh Tin-Hungh se zeix ndau yaac zeix koiv. Liuz ih zanc ninh biaux dauh Ziouv. Hiuv-hiuv deix-deix nyei, mv baac zoux. Mbuo mienh aeqv, mbuo mienh maaih joux waac gorngv se, hiuv leiz aqv baamz leiz. Zeiz nyei orqc. Hiuv leiz baamz leiz se hnangv nor, Ziouv mbuox jienv gorngv jienv gorngv meih oix zuqc mingh Ni^naa^we oc, mingh naaic norm domh zingh, mingh zunh mbuox deix mienh, weic zuqc deix mienh zoux waaic sic camv haic, camv gau zungv siangx daaih taux yie naaiv nyei, meih zuqc mingh mbuox ninh mbuo. Mv baac ninh mv mingh. Ninh hiuv nyei, ninh mv mingh. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh funx gorngv, Ni^naa^we mienh aah, benx mienh waaic mienh, benx yie mbuo nyei win-wangv. Zuqc hnyouv ga'naaiv yie zuqc mingh njoux ninh mbuo. Zuqc hnyouv ga'naaiv yie zuqc dorh m'dauh Tin-Hungh nyei njoux en mingh taan bun ninh mbuo. Tin-Hungh ndongc naaic longx, Tin-Hungh ndongc naaic nyei hnyouv ndaauv. Ziouv ndongc naaic hnamv mienh, yie liouh jienv yie mbuo ganh zaangc duqv, yie mbuo ganh sienx duqv. Da'baav mienh buangh liuz Ziouv, Ziouv ndongc haaix nongx, mv baac ninh mbuo mv mingh mbuox mienh. Ninh mbuo mv dorh mingh taan bun mienh muangx, mv dorh mingh mbuox domh mienh. Maaih deix mbuo sienx, domh mienh gaengh sienx. Maaih deix domh mienh sienx, fu'jueiv gaengh sienx. Maaih deix mbuo muoz-doic camv nyei mv gaengh sienx. Mv baac meih siev duqv bun nyei fai mv bun? Mbuo mv dungx nzaeng Tin-Hungh hnangv mbuo nzaeng lungh ndiev nyei ga'naaiv. Maaih ziex nyungc ga'naaiv mbuo haiz nzueic, mbuo haiz kuv, mbuo buatc kuh mangc, mbuo ziouc oix liouh jienv mbuo ganh, mbuo siev duqv bun mienh. Tin-Hungh ninh mv oix mbuo hnangv nor zoux hnyouv hepc. Ninh oix bun mbuo maaih haaix nyungc bun nqoi, taan bun deix mienh. Yonaa ninh se maaih nyungc hnyouv, ninh mv oix mingh, ninh mv oix zoux. Ninh oix bun deix mienh daic, ninh oix bun deix mienh zuqc Tin-Hungh dingc zuiz, ninh cingx daaih baac baac biaux. Mv baac biaux mv ndutv, weic zuqc ninh mingh taux koiv, Ziouv yaac yiem wuov koiv. Ninh yiem nzangv, Ziouv yaac yiem wuov nzangv. Liuz nqa'haav, ninh zuqc yiem nzangv cuotv daaih njiec taux koiv, Ziouv yaac yiem wuov koiv. Ziouv yaac aengx yiem wuov gunv jienv mbiauz. Weic naaiv ninh mingh taux haaix yaac baac, Ziouv za'gengh se yiem jienv wuov nyei. Mienh muoz-doic aac, meih biaux Ziouv nyei fai? Se gorngv mbuo biaux Ziouv nor, mbuo za'gengh oix zuqc guangc ziex nyungc ga'naaiv. Da'baav mienh guangc ziangh hoc, lunx nyei ziangh hoc biaux Ziouv, biaux taux gox aqv, mv maaih qaqv aqv. Qaqv njiec maengx, buoz-zaux yaac hlam, mbungv yaac mun, cing-mborqc yaac nqingx, qiex yaac mv maaih aqv, m'zing yaac mv mbienc aqv, m'normh yaac mv mbienc aqv. Cingx daaih laengz, Ziouv aac, yie laengz muangx meih nyei waac. Ih zanc yie gengh laengz zorqv yie ganh nyei yietc zungv fungx bun meih. Ziouc hnangv ga'naaiv meih mv bangc lunx nyei ziangh hoc, ziouc hnangv ga'naaiv meih mv bangc dongh wuov henv nyei ziangh hoc, meih mv bangc dongh wuov meih dengh dengh cuotv banh zeic nyei ziangh hoc fungx meih ganh bun Tin-Hungh, ziouc hnangv oix zuqc zuov taux gox nzengc, mv haih zoux haaix nyungc aqv. Se daaih gorngv, Ziouv aac, yie fungx nzengc bun meih aqv. Gox daaih fungx yaac gauh longx jiex dongh wuov zuov jiex seix mienh mv baac mv maaih ziangh hoc zoux Ziouv nyei gong lorqc. Mv baac se gorngv mbuo lunx nyei, Ziouv heuc meih daaih zoux ninh nyei gong, Ziouv heuc meih daaih benx ninh nyei naamh nyouz, Ziouv heuc meih daaih zoux jiu-baang bieiv, Ziouv heuc meih daaih dorh leiz-baaix, Ziouv heuc meih daaih dorh nzung, dorh Ging-Sou, Ziouv heuc meih dorh fiuv-guanh, fu'jueiv, heuc meih dorh mienh lunx mienh, heuc meih daaih baaux nzung, heuc meih daaih zipv kaeqv, Ziouv heuc meih daaih fioux leiz-baaix tangh, Ziouv heuc meih daaih nzaaux jienv buoz dorngx, Ziouv heuc meih daaih zouv lai-hnaangx bun mienh nyanc, Ziouv heuc meih daaih zoux haaix nyungc yaac baac, meih oix zuqc gaanv jienv muangx. Mv dungx guangc ziangh hoc, mv dungx feix mbuo nyei qaqv mingh ndortv zuqc ganh nyungc. Korv-fiqv haic se gorngv mbuo mv seix mienh, mbuo mv duqv muangx Ziouv nyei waac, mv duqv zoux Ziouv nyei gong. Zuov taux dingc hnoi gox daaih, mbuo hnamv nzuonx, mbuo yaac mv haih zorqv mv nzuonx daaih. Mv dungx zuov taux Ziouv oix zuqc longc ziex nyungc ngau ngau meih nzuonx daaih, oix zuqc zoux ziex nyungc nyei ga'naaiv-kuangx waan meih nzuonx daaih. Mbuo mv dungx zuov taux norm ziangh hoc. Ziouv heuc mbuo, mbuo zuqc ziangh horngh nyei za'gengh muangx waac aqv. Mbuo hiuv mv hiuv, haih mv haih, Ziouv heuc mbuo daaih laengz mingh. Ziouv ganh manc-manc zorc meih, manc-manc zorng meih, manc-manc mbenc jienv meih nyei maengc mingh. Meih kungx oix zuqc muangx waac hnangv. Ganh nyungc Ziouv ganh liuc leiz. Meih haiz Ziouv nyei qiex nyei fai? Meih haiz Ziouv heuc meih nzuonx daaih lorz ninh nyei fai? Meih biaux mingh taux haaix mi'aqv ih zanc? Ih zanc meih biaux mingh taux wuov nzangv mi'aqv fai? Meih bieqc nzangv gu'nyuoz mi'aqv fai yiem ga'nyiec? Fai meih njiec taux nzangv-ndoqv ga'ndiev mingh bueix jienv wuov fai? Fai zuov taux wuom-laangc, nqomz bieqc nzangv gu'nyuoz, nzangv zungv mbiouh mingh mbiouh daaih, mietv mingh mietv daaih? Fai meih oix zuov taux bun mienh zoi meih njiec taux ga'ndiev ndoqv, bun mbiauz naqv meih? Mbuo mv zuqc zuov taux norm ziangh hoc. Mienh muoz-doic, Ziouv heuc meih nyei ziangh hoc, meih gaanv dau ninh. Da'faanh Ziouv naaic gorngv, meih yiem haaix? Meih oix zuqc dau, yie yiem haaix? Yie zoux haaix nyungc? Ziouv naaic Aa^ndam, meih yiem haaix laeh? Ziouv naaic gaax E^li^yaa, meih daaih yiem naaiv zoux haaix nyungc ga'naaiv? Ziouv heuc ninh sai-gorx, meih mbuo daaih gan yie maah! Yie oix njaaux mbuo lorz mienh hnangv ih zanc mbuo lorz mbiauz, hnangv mbuo zorqv mbiauz nor. Ziouv mbuox Yonaa mingh Ni^naa^we mingh zunh mbuox wuov norm domh zingh nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo waaic haic, ninh mbuo baamz zuiz camv haic. Meih mingh zunh nyei kuv fienx mbuox ninh mbuo. Mv baac Yonaa mv muangx. Oix zuqc zuov taux buangh sic, oix zuqc caux Tin-Hungh borngz dangh yietc qiex za'gengh haiz qaqv nzengc aqv, mau aqv, cingx daaih daaux nqaang nzuonx daaih lorz Ziouv. Ih zanc Ziouv heuc meih. Da'faanh ninh heuc meih goiv hnyouv, heuc meih guangc meih nyei deix henh mbienx nyei sic, heuc meih guangc jiex daaih dongh meih zoux nyei jauv. Tin-Hungh gorngv heuc meih yangh ninh nyei jauv, meih ziouc yangh ninh jauv. Tov Ziouv tengx jienv meih, tengx jienv mangc gaax meih buatc haaix dauh zoux jienv Yonaa nyei sic, fai meih ganh zoux jienv nyei fai? Meih biaux Tin-Hungh, biaux mv taux haaix. Meih biaux Tin-Hungh se biaux mv ndutv. Jangx jienv da'faanh Ziouv heuc meih, meih mv dungx guangc ziangh hoc, gaanv muangx Ziouv nyei waac oc. Mienh muoz-doic, ga'fiev haic ih hnoi ziangh hoc nzengc aqv naaic. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem, jiex hnoi mbaengx buangh jiex. Dongh diuh nyouc yiem Yesu se Ziouv njaaux nyei waac. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo haih horpc fiem dorngx eix, cingx jorm hnyouv juangc jienv zunh Ziouv nyei kuv fienx, dongh Ziouv mbenc ziangx bun mbuo zoux nyei gong, dongh hnyouv fu-sux Ziouv. zipv mienh guinh mbuo. Zuqc daux gaux doqc Ging-Sou yaac ei jienv zoux, yaac nqoi eix tov Singx Lingh daaih tengx mbuo. Longc nzoih bun Singx Lingh ziex jienv cingx haih dongh diuh nyiemc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.